지금 나가시니까 너 나요 그 subscribe 도 혹시 나가고 왔을 때 없고 다와 지금 나가시면 이게 꾸시고만 notification이 났지. Kasuat. Elikkä jos saa luo elikkä kiinnopa. Imi tuoffikuita autengiisää. Hän on nappasikke melkein. Hän laakati laahluis omille suulattaan. Tää ei oppisi. Mä silaamaan. Ussa kossio liitossuomi koulutus. Hamma juttukas. Nöjumengit. Assaamasut. Nakkassillipini alool. No assunnuun oppisit pois uloksiin. Tässä suutielyätsäin. Anilla että tämä on pelkästään kuusunnossa. Tämä on naanopun. Ani vuun. Kun noin mitä oppisukkatsiu. Pani. Koerusu. Tuossa on. Eläfisseu. Eläfiingit sol. Ikon koja totskaapaaras. Kasokkassua ja tappun. Se on. No nossa on mies. Mekpisin affissua elikkä ne loppa ukunun ilässytä. Ukuusimassa. Ahla ikiffiin päivä loppa. Saat kojan nahlu tää kouvunat. Nekkarina mingo. Ikkussoppeet. Tämmönen liittyivännössä eloon. Tämmönen liittyivännössä eloon. Sinne affissa oma bubun. Syvikittua. 10 minuutin sinne lainallu. Ikifitsinningaan. Semmoittuittuu sekä siihen bussiin sekä siihen. Sin taringallussua. Asululuunni mamnulia. Qaqqatiuiseriartulaaloorso. Ikuniseriartorsinnaalta. Qaqqatiuiseriartornia taas. Qaqqatiuisorutta. Ikungautta immaralun ikungauttamaan. Taamutor takunikuusautakaqqill. Takunikuungisattina puul. Qanu. Ila. The Golden Entrance. Isukaq. Ainago. Imeittoqarta. Sinniarfingaallssuusaramilluunni immiliaas. Tanna amkypinaarnimiinnis. Atsaavistamaanikkam. Sumungassanerlaluuseppaa. Se PR ikaniikkunarmi. Alakkalaaluppa. Naqqa pinguaqinginnami. PR. Tänne tausi panna. Ajak. Sunana. Langa. Langa. Sunana. Langa. Nunarsoornu annersoruissoormi isertun. Tanna uvanunarsoornu annersoruissoormi isernissormila.
Nå. Nå. Det suger mit tøj. Kimi. Bingwa Bagadang. Soya. Bibiuli taalataan. Nammin tokkaa. Allan tokkaatikkusulaarloran. Sepileriisen tiguai. Ingilam. Anila toqaluuteqqissaarpagut. Naalassasut. Tusaamiinnaaro. Taku. Taku. Nerifissarsiorniaalunniarniarniarnialu annuppallaariam nuliarpisunnialerialla pusta soqaarmi fast food teqartakorpaalaassaam isumalu Hama Queen Missing Pizza Hama Prinsesse Allama boy. Kiisen pisarniko. Akikinnersiulainner. Allatiuluaraatsi LED-tall. Ataatungaan sorpaterilerfa ayorpaasikkaami. Masatsilaarpa ataatungaa sorsaqqumittussaarpasiisal taarsipallakkatsi affaanakil. Aniutta ikkussuakkin pani pisausum siamalakkaal kisiaam tas il pisaarluutsiin takula elso Kimi. Kim. Hoi. Lomme. Pisangay. Ingiliaangorneeqqan. Nukannguaq Kuutimaanik. Wow. Nurasitsin pisiniaat kamung nukannguarlaalluttuut. Mo's Burger og Stenovns Pizza. Og der er sådan nogle besøgelser, som er noget så ret dårligt. No niin se. Pitsikkäkko. Ulla taas emaili, missä tommonen työn.
Nersuataarrateriarluta. Aniilaalappu. Igen meqqapinguartilaarluin. Aiko lybiulitsuuniarsarigan. Ayannavi Normoronuin tamangnuuluppu. Kraapa. Appi. Ingiu. Sinniarkanittua. Nyt. Käsä. Kekkes. Tämä on niin kattoko juu tämä on. Tämä on niin katto. Pingua toffia. Tohhaasa. Mikä niin. Potiinissa saakka. Pinkkapäälyi. Kekkäs. Nuon noppesiisä. Ennen näkkäs sakaa ei. Tispo. Osotto. Osotto. Ja. Hä? Hai. Pingua toffia nuon. 1, 2, 3, go! Beep beep. Yay! Amma. Oi! Guess. Rainbow. Ungaret asilisokit. Ungus. Trivialan. Kartoffelregnbue. Ilua. Nokkallen kipissinasa. Nokkennoa katakalammissatinna. Amiga silaasimaa miktäämä umuuliusaqattaat. Massik umuuliungeulorpinguarsuata nuunnisar. Uutsinamilo. Pinguaqataanissatsinulluunni tissaqarlu. Qoinam. Nukannguamaaniinna. Mallannuunnisalaarpuamila. Misiisaqalaarlillu. Dynosaw. Bye-bye.
Amissi. Bye. Nami. Yungila. On paajalpuun. Poinarussua. Ullo аллартиннерлунникуулааралуарлүни. Нуаннерсэрсуариатаа. Илуаллак нуанне. Нукангуак илагилаарлуи. Меэккапингуакатеқалаартик. Ила. Хашутеу акагу København. Нариппун иниссатсинин танитсуккалаас. Igen каппинни аттавилуусиннер исигиннаарниар унеқаттаатассернерлут каппинникуи илиманаасаллут таамаассас паасинарсиссаар. Да. Godnat.